hijita. Ay, doctor, es que yo todos los días he soñado con unos grillos ¿Cómo? que están jugando un campeonato de fútbol. Todos los días es el mismo sueño. Pues entonces le voy a dar una pastilla para que a partir de hoy deje de soñar. Bueno, usted está loco. ¿Es loco por qué? ¿No ves que hoy es la final de los grillos? No creo. Ese partido no me lo pierdo yo. Está loco. La gente es loca.